Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou kei kemuni na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, o ni dau namaka na noda gauna oqo. Ena itakitaki ena macawa sa oti, eda sikova na yanuyanu turaga mai Bau, ka da raica kina na kedra muloni vata na lotu, na vanua kei na matanitu. Eda vulica tale ga na itavi e sa qarava na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma me baleta na veitovo kei na vakabauta vakaviti e liu, kei na kena sa mai sosomitaki ena veika vakalotu. Ia e dina ni a qai mai vakatetea o Cakobau na lotu e Viti, e sa lotu toka e liu e dua na iwase ni tamata ka sa dau nodra sasaga kei na nodra masu na nona vakalotutaki o Cakobau. Eda na sikova sara e dua vei ira na yanuyanu veiwekani dina ka volekati Bau ka vakaitavi ena sasaga oqo. Meda sa gole sara mada ki na yanuyanu vakaturaga o Viwa. E ciri malua koto ko Viwa ena dela ni wai siliva, na itikotiko vakaturaga ko Naiyaumunu, vua na turaga na Roko Tui Viwa. Ena dua na itukutuku makawa kei Viwa e tukuni ni a yaca ni yanuyanu taumada ko Navasa. A qai mai vakatokai me ko Viwa ena nodra siro mai e dua na iwasewase ni yavusa Viwa mai Deladamanu e Naitasiri. E rogo ka kilai ko Viwa ena noda vanua ena ivalu ka vakabibi sara na lotu. Ena dua tale na kena itukutuku ka vola na italatala ko Misi Ioniti, e a tubu roboti Viwa na uto kei na ivi, ka dau vakasakita ko Misi Ioniti na itotoka ni boi ni sena. Ena dua na nodratou bose na kaulotu ena 1845, sa mani kerei kina ko Misi Ioniti me vakadewataka na iVola Tabu ena vosa vakabau. Eratou siqema donu na italatala ni na vosa oqo ena lamata cake ka tete ni ratou sa vakamuria malua voli mai na kaukauwa vakapolitiki kei na ivalu nei Bau ena veiliutaki nei Ratu Seru Cakobau na Vunivalu. E turaga dau cakacaka ka gugumatua ko Misi Ioniti, ka sa vakacagau sara na nona vakadewataka na kosipeli me vaka e vola ko Maciu, vata kei na nodratou iCakacaka na iapositolo. E muria tale tiko ga na igu ni vakavakadewa oqo na kena sa rogoci ni ra sa tadu tale ga mai ki Viti o ira na bete ni Katolika. Sa dua na ka na nodra vaqoroqoroi Misi Ioniti o iratou na vo ni kaulotu kei ira na lewe ni vanua era sa ciqoma na lotu ena vakatagedegede cecere kei na matata ni nona vakavakadewa. Ena bose vakayabaki ka tarava ni yabaki 1846, era sa lesi koya me vakadewataka taucoko na Veiyalayalati Vou ena vosa vakabau. E a vulica ko Misi Ioniti ena vuli talatala na vosa vakaIperiu kei na vaKiriki, e ivakaraitaki ni sa dau vosa ni rawa tu mai. E a qai mai veivuke toka vua ko Misi Laici na italatala ka vuniwai tale ga, a veiqaravi toka mai Lakeba ena gauna vata oya. E vaka e siri na saku na cakacaka i Misi Ioniti ka ni qai kacivi na bose vakayabaki ni yabaki 1847, era sa yadua na ilavelave ni Veiyalayalati Vou o ira na ivakalesilesi ni bose. Sa mani gole tale na madigi vei Misi Ioniti ena nodra sa lesi koya tale me vakadewataka na Veiyalayalati Makawa. E a mai tao na nona cakacaka ni sa qai vakadewataki oti na ika 46 ni Same ena kena mai tarai koya e dua na tauvimate levu. Dina ni a qarava na nona itavi ena marau ko Misi Ioniti, era sa mani kerei koya tale ga me cegu na vakavakadewa ka ni vu ni nona davo na oca ni cakacaka. E a mani vakau e dua na ilavelave ni Vola Tabu ka tabaki e Viwa ki Bolatagane me ivakadinadina ni cakacaka salavata kei na kere veivuke vakailavo ena kena vakori tiko ga na vakavakadewa. Ena 1849, e a solia na komiti ni veivakalotutaki mai Igiladi e 300 na paudi vata kei na kena veva me tosoi tale na cakacaka. Ia sa mai rawai Misi Ioniti na mate ka tauvi koya, ka sa laki tiko ena vakacegu ni Kalou ena 1848. Kevaka ni na toka ga qo e muri qoka na yavu a mai veiqaravi kina na cakacaka ni kena vakadewataki na iVola Tabu. Nodra qarava mai na italatala era a lautu taumada mai keka, mai vei William Cross. ena 1839. Era qai mai semata yani na italatala Jone Oniti, cakacaka ni kena vakadewataki na iVolatabu me yacova ni vakacavari vakavinaka na iVolatabu vou ena 1847. Ni bera ni qai mai leqa tiko o koya ena 1848. Na vakila kevaka e sega ni vakadewataki vakavinaka na vosa ni Kalou, dredre tale ga me ra ciqoma na lewe ni vanua ena veiyasai Viti na itukutuku bula ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Yaco me vakararamataki na nodra bula me ra ciqomi Jisu Karisito me sa nodra Turaga ka nodra iVakabula. Ya beka ga ko na ivakananumi ko toka e yasana ya, na kena ivakananumi o Sosiceni Raguru, dua tale ga na turaga e kaulotu ni Peritania, a qai lai bale mate. Koya e lako e cavutu mai vei iratou na mataqali na Matavule. Ya na kena ivakananumi o koya ko koto ya. Da raica ni era solia na nodra bula na neimami qase na kena vakadewataki na itukutuku vinaka. Era lako na veiyasai Viti kei na veiyasai na Pasifika eso, kena vakadewataki tiko na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ia ni bera ni tadu ki Viwa ko Misi Korosi, e a vakatakila na Kalou ni Viti e Viwa vua na kena bete ni sa toro voleka tiko mai e dua ka waqa kece tu na veitiki ni yagona, ka salavata kaya mai e dua na kaukauwa e se sega ni bau donuya mai bulu kei lagi. Na gauna e sa na butuki Viwa kina, e sa na kevu sobu ka vagalala mai Viwa o koya na Kalou ni Viti oqo. E a vakasavui vua na Roko Tui Viwa na itukutuku oqo, ka sa itekitekivu ni kena ciqomi galugalu na lotu. E a mani tokitaki ki Viwa na misini ni tabaivola ena rauta ni yabaki 1843, me donuya na nodrau vakacibi valu o Bau kei Rewa. Oqo tale ga na gauna e sa toki tale ga kina o Misi Korosi ki Viwa. E a ciqoma na lotu na turaga na Roko Tui Viwa ko Namosi Malua ena vula o Feperueri 1839. Ni bera oqo, era a ririko vakalevu na turaga Roko Tui Viwa baleta ni ka 18 ni Okotova 1838, e a vanavana laki Viwa ena dakai lelevu e rua na waqa mai Varanise. Ni ra yaco ki vanua na kaiwaqa, era sega ni kunea e dua na lewe ni koro, era qai vakama kece na vale ka vakacacana kece na iteitei. Na vu ni kaba vakaivalu oqo e se yaco sara ena 1834, ni ra vakamatei kece na kaimua ni dua na waqa ni volivoli ni Varanise. Ia. Daka, ni raica ni dabe toka ga i ra qoka na lali ni waqa ni Varanise, na yaca ni waqa qoka na L'Aimable Joséphine. Io, e a mokuta na waqa ya o Ratu Varani ena kedrau maliwa ga o Verata vata kei Viwa ena daku ni yanuyanu ga koto qoka o Telau. Ena dua ga na veileqeleqeti lailai e yaco loma ni waqa, e mani vuki ga na turaga qoka, ni turaga kaukauwa ka duvala, mokuti ira kece na kaiwaqa, mokuta na kavetani ni waqa, sa qai kauta ga mai o koya i vanua na kavetani ni waqa ka bulu koto ena sautabu e yasana dua. Na lali ga ni waqa sa dabe toka qoka me ivakadinadina ni ka e vakayacora o koya. Na turaga qoka na yacana i liu o koya Ratu Ilaija Ravisa. Na yacana a sucu kaya mai. Ia na gauna sa qai mai mokuta kina o koya na waqa ni Varanise qoka, sa qai veiveisautaki na yacana me sa Ratu Ilaija Varani. Ya na 1834. Sa oti e va na yabaki, sa qai lako mai kina e rua na manua ni Varanise. Na yacana, dua na yacana, dua vei rau na Estrelade, kei na ikarua ni manua na Zélie. Erau sa qai mai vanalaka na yanuyanu o Viwa. E tukuni ni kena itukutuku e sega ni dua na tamata e mate. Era sa qai dro ira ki na yasa ni yanuyanu e dua me ra lai vuni kina. Sa qai vanavana mai na waqa ni Varanise. E tukuni ni kama ga na koro, kama ga na veivalevale, ka sega ni dua e mate. Ya na ivakamacala lekaleka ga baleta na lali qoka, na ka e cakava na gone turaga o Ratu Varani, e dua e a valataka vakalevu na lotu ena gauna ya, ka sa vukea vakalevu na cakacaka ni veivakalotutaki vei ira na talai ni Kalou era mai cakacaka tiko ena nodatou loma ni yanuyanu oqo o Viwa. Eda na cegu vakalekaleka toka mada eke, ni bera ni na qai kuri tale yani na italanoa ena bogi edaidai. O ni a qai sarava oti ga oqo ka rogoca e vica na ivakamacala me baleta na nona vakadewataka ka tabaka na iVola Tabu ena vosa vakabau o Misi Oniti mai na yanuyanu o Viwa. Eda rogoca tale ga na ivakamacala me baleta na lali mai na waqa ni Varanise ka sa toka ena valenilotu. Meda sa tei kuria sara mada na noda sarava na cakacaka ni lotu mai Viwa. E vakaraitaka na nona vakatitiqataki ira na Kalou ni Viti ko Namosi Malua E a mani vakarota me ra biuta vakatikitiki na veika kece ka tara e dua na valenilotu. Na vanua e digitaki me tara kina sai koya na vanua cecere duadua ena yanuyanu. Era tubu tu ena delana oqo na veivunikau, ka ra tabu tu vei ira na kalou vu, ka ra tabu tale ga na lako vakaveitalia e kea. Ena dela ni nona ivakaro, era a lauta na vunikau me rawa ni tara kina na valenilotu, ka na rawa ni laurai toka mai wasawasa. Ena vula o Evereli a gole ki Viwa o Korosi ena kena dola na valenilotu, ka ra sa lewe 48 toka na lewena. E vale vakaviti ka kaukauwa vinaka na kena itaratara. E dua na ka e lauta vakalevu na yalo i Korosi, sai koya na marama o Adi Vatea ka nodra iliuliu na watina Mosi Malua. E a liutaki ira na marama ka veivuke sara tale ga ena kena tali na ibe ni valenilotu. Sara mai muria na ibulubulu kei Joeli Bulu, ka tarava toka qoka na ibulubulu kei Joni Waniti. Tarava sara toka mai qoka na ibulubulu kei Reverend John Paul Glaze. Na ibulubulu kei Akesa Bulu toka i muria. Rau na luve ni talatala rau koto ya, na luve i Reverend William Lindsay, ko rau toka ya. Ra mai leqa beka ga i kea na gauna ra mai veiqaravi tiko kina i kea na ira na italatala. O ni na raica na matai keirau oqo e koto kina e dua na vatu. Na vatu era dau vakamatei kina o ira na bokola ena gauna e liu, ena gauna ni veikanikani. Ia sa na gauna oqo sa mai biu toka oqo ena vanua qoka. Ira na neimami qase era dau kaya, keimami sa vakadinadinataka na gauna oqo. Na gauna ga e dau samaki kina kau e raici na vatu oqo, e dau tau mai na uca. Sa vakadinadinataka tiko ni dua na mana levu e tiko na vatu qoka. Nodra dra beka na wekai keimami era sa mai leqa koto ena dela ni vatu oqo. Ni gauna keimami samaka kina e dau tau mai na uca. Ena dakuqu oqo, ni raica dua na ibulubulu e koto kina oqo na vatu levu oqo. Oqo na kena ibulubulu o Ratu Isikeli Tabakaucoro. E dua na turaga e a sainitaki Viti i Peritania. Nona saini o koya e yaco sara vaqo, e yaco sara mai na yasayasa vaka-Ra, na vanua e sainitaka o koya ena ivola ni soli kei Viti ki Peritania. Ena dakuqu tale ga qoka, ni na raica era bula koto kina eso na, so tale ga na qase ni lotu era lako mai na gauna taumada. Io, era solia nodra bula ena cakacaka ni lotu. Dina beka ni keimami sega ni vakila na yacadra se na vanua era cavutu mai kina, ia era sa solia tu nodra bula ena cakacaka ni lotu. Ena nodra vakadeitaka na nodra bula vakataki ira, e sega beka ni ra kilai na vanua era vola kawa bula kina. Ia era sa volai mai lomalagi ena ivola ni bula mai vua na Tamada sa cecere sara. E a qai ciqoma e lomana na lotu ena ika21 ni Maji ni 1845 na qaqa kei na yaumunu o Ravi Savarani, ka digitaka me yacana vou ni sa papitaiso o Ilaitia. Ni rui talei vua na italanoa ena Veiyalayalati Makawa me baleta na parofita o Ilaitia. E vakatoka na yaca ni nona itikotiko vou me ko Jeriti, na uciwai ka dau waraka kina na veivakaukauwataki na parofita o Ilaitia mai vua na Kalou. E taucoko na nona sauvuki ka veivutuni ko Varani. A kunei votu oqo ena nona vakanadakuya na ivakarau ni nodra kidomoki o ira na marama radinivale ni mate na watidra. E dua na nona malanivosa e vaka koto oqo: Au sa lotu, sa oti vakadua vei au na veicakacaka kece ni rusa. E vola toka na italatala Misi Kalaveti ni se bera ni raica tale ga e dua na turaga me vakataki Varani ena nona tagi qolouvaka na nona rarawa ka veivutunitaka na vuqa vakavuqa na itovo butobuto e a dau vakayacora tu mai. E yanuyanu bulabula dina ni leqa tu kina na wai. Era se robota tiko ga oqo na kauvuata me vaka na kena mai liu. Na bulabula ni yanuyanu e vakabauti ni tiki ni veivakalougatataki ka muri ira mai na kaulotu ena yabaki 180 vakacaca sa oti. Au kerea me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai kuri tale yani na italanoa. Eda sa qai sarava ka rogoca oti ga oqo na ikuri ni vakamacala me baleta na kena tauyavu na lotu mai na yanuyanu o Viwa. Sa mai tu na ivakadinadina ni nodra mai soli bula o ira na kaulotu mai ena kena sa laurai na tikina era mai bula koto kina. Meda sa tei toso ka raica e dua na tiki Viwa ka dau vakamareqeta vakalevu sara o na italatala o Niti. Ena ka uasivi meda na rogoca mada na qaqa ni masu nei Ratu Ilaitia Varani. Na masu oqo e a cavuti e Bua ena nona sala vata kei na italatala Thomas Williams ena dua na ilakolako ni veivakalotutaki. Oqo e vica ga na qaqa ni masu ni dua e sa ciqoma vou na lotu. Oi kemuni na Turaga na neimami Kalou. Oi kemuni na Tamai keimami sa tiko mai lomalagi. Keimami sa cuva ka masuti kemuni. Sa i kemuni ga na Kalou, keimami sa kilai kemuni ni ko ni sa Kalou. Turaga, mo ni rogoca na neimami tagi, mo ni tiko vata kei keimami ka vukei keimami ni toro yani vei kemuni. Ni tiko ena ivavakoso lotu kece ga ena veivanua era masuti kemuni mera vukei. Oi kemuni na Turaga na Kalou, mo ni vakalougatataki ira na lewe ni vanua o Viwa. Kevaka e dua me lesi me laki vunautaka na itukutuku vinaka ki Bau, ni lako vata kaya, ka vakayagataka na vosa ni vunau mai na gusuna, me yaga vei ira na turaga ni Bau. Keimami masuti kemuni ena vukudra na neimami talatala vavalagi, era sa raica na levu ni valavala rerevaki ena nodra tiko vata kei keimami e Viti. Era rarawa ka malumalumu na yagodra, ka sega ni tu vei keimami e dua na ka mera vakaukauwataki kina. E dua ga na ka e sa rawa me keimami vakayacora, oya me keimami masulaki ira. Oqo na neimami masu, mo ni rogoca na Kalou, mo ni rogoca ena vuku i Jisu, mo ni rogoca ena vuku i Viti, mo ni lomani Viti na Kalou, ni keimami dau vakananumi Viti, sa dau rarawa kina na yalo i keimami. Oi kemuni na Yalo Tabu, mo ni vakararamataka na yalo butobuto, ka solia vei ira na yalo e veivutuni. Me keimami vakatetea na nomuni matanitu ena gauna oqo, kei na veigauna sa tu ki liu, me roboti Viti taucoko. Sa mai tu ga oqo ena qele, na vanua e dau masumasu kina na turaga oqo ko Jone Waniti. Kena gaunisala makawa, e koto oqori na kena gaunisala makawa, sa sega ni muri tu na gauna oqo ka. Ia na gaunisala e dau muria mai o koya na veimataka lailai, e dau na mai qaravi kina, e dau na masumasu, rauta na loma ni bai ni 3 na kaloko ki na 4 na kaloko na mataka lailai. Na gauna rau dau veitalanoa kina kei na Kalou, na nona vakasaqara na kaukauwa ni Kalou me curumi koya rawa ni bera ni qarava na itavi ni nona veiqaravi na dua na siga. Vakila ni se gauna ni butobuto, levu na ka dredre se tara tu na vanua oqo ka na gauna ya. Io, sa qai dua na vanua oqo sa qai digitaka o koya. Dina ni yawa toka mai na koro, ia sa qai rairai e vosa beka vua na Kalou me digitaka e dua na vanua me rau dau mai vakagalu kina, me rau dau veivosaki kina vata kei na Kalou, me rau ni solia mai vua na Kalou na kaukauwa me rawa ni qarava kina o koya na itavi kei na vakaraitaki na itukutuku vinaka, kei na tabaki tale ga na iVola Tabu, ka vakauasivi na nodra tuberi tiko na qase ni lotu era sa mai tiko e Yaumunu na gauna ya, me ra yaco tale ga me ra dewadewa ni loma ni Kalou ena veiyasai Viti kei vuravura. Na itikotiko ni talatala nikua e Viwa sa i koya o Adelai Navasa. E cere na vanua e koto kina ka basi wavotu mai na yanuyanu ko Bau, a ciri yawa toka o Ovalau kei Moturiki. Mai na vanua vata ga oqo, eratou a dau raica yani kina ko Misi Korosi kei Misi Oniti na kena dau kuvu cake mai Bau na lovo ni bokola. E votu galugalu tale ga mai o Korotoga, na vanua e dau laki soro masumasu kina ko Misi Oniti ena veimataka me vakanamata tu ki Bau. E sega ni lutu e dua na siga ni bula nei Misi Oniti ena nona dau laki dabe e Korotoga ka masulaki Ratu Seru Cakobau ena vutugu. Sa totoka ka vakaciriloloma dina ni da rogoca ka sarava na veivanua era a butuka o ira na solia na nodra bula taucoko ena vuku ni cakacaka ni Turaga. E veitarai ka veilaveti dina. Sa nuitaki ni o ni na vakalougatataki ena italanoa eda sa qai rogoca oti. Vinaka vakalevu na nomuni vakatudaliga tiko mai me yacova na noda italanoa ka tarava. O yau o Manasa Vatanitawake, na nomuni dauniveiqaravi. Ni tei moce toka mada.